kenapa? Karena aku lagi demam juga. Jadi tuh pas lagi demam aku lagi males, lagi nggak enak dah buat bikin minuman herbal kayak gitu. Dan kalau aku minum obat-obatan kayaknya agak-agak ngeri ya, karena tuh kalau kita minum obat keseringan itu kan obat kan mengandung bahan kimia. Kalau kita konsumsi setiap hari atau konsumsi sering-sering, kasihan ginjal kita dan juga tuh nggak sehat untuk kedepannya. Jadi aku tuh lebih lebih cari minuman herbal atau cari kayak madu, kayak biji-bijian yang lain atau rimpang-rimpang yang lain untuk alternatif mengobati batuk flu dan juga demam aku. Dan alhamdulillahnya aku menemukan madu, yaitu madu Vitasma. Nah, madu Vitasma seperti ini. Untuk first impression aku saat mengkonsumsi si Vitasma ini pertama kali, ini tuh enak banget, manis walaupun dia ada flavor mintnya dan juga banyak rimpang-rimpangannya, tapi ini tuh nggak pahit, Mam. Sebelum aku coba tuh aku pikir kayaknya nih pahit deh, kayak si madu, bukan madu sih, kayak si jamu yang penolak angin. Nah, gak usah aku sebutin ya mereknya ya. Pokoknya aku pikir kayak gitu. Tapi ternyata pas coba itu tuh enak banget. Dia manis, tapi ada flavor mintnya. Nah, gimana coba? Jadi waktu kita tuh lagi pilek, batuk, itu tuh seketika langsung plong gitu, langsung enak banget. Nah, biasanya aku tuh konsumsi Vitasma ini menggunakan air hangat. Jadi lebih enak nih, Mams. Nah, kalau misalkan pakai air hangat, biasanya aku tuh kalau hidung tersumbat, aku hirup dulu si Vitasmanya ini jadi anget-anget gitu kan, ada flavor mintnya. Jadi tuh itu langsung sereng gitu, enak banget. Dan juga saat aku teguk aku minum itu tuh anget di tenggorokan dan tenggorokan tuh langsung lega. Pokoknya Mams harus coba deh kalau lagi batuk dan flu. Jadi